Hola a todos. Hay historias de amor que parecen sencillas, pero basta con tocarlas para descubrir que en su interior guardan todo un océano de emociones dulces profundas y también llenas de olas inesperadas. Huyen y han caminado juntos por días tranquilos, sembrando sueños de un pequeño hogar, donde Maya, esa niña tan especial, crecería rodeada de amor incondicional. Pero la vida no siempre es tan serena como una tarde apacible en el campo. Detrás de cada sonrisa se esconden sacrificios silenciosos. Detrás de cada lágrima, un deseo ardiente: ser amados, ser valorados, permanecer juntos, aunque la tormenta se desate. Y entonces, un giro inesperado lo cambia todo. ¿Será su amor lo suficientemente fuerte para resistir? ¿Llamará a su puerta la felicidad que tanto han esperado? Acompáñenme en este viaje lleno de emociones. Y no aparten la mirada, porque la respuesta se revelará solo en los últimos instantes de esta historia. El camino estrecho de siempre se abre ante mis ojos. El mismo sendero de antaño, aunque ahora parece más angosto, serpenteando entre dos hileras de bambú viejo que susurran con el viento. Mis pasos son pesados, pero en mi interior tiembla una mezcla extraña de emoción, miedo y esperanza. La mano de aprieta la mía cálida, firme, como diciéndome en silencio: pase lo que pase, aquí estaré. Caminamos más despacio. Cada vez que aparto una rama o una hoja, un recuerdo me golpea: inviernos embarrados, veranos dorados sobre nuestros hombros, su risa de aquellos días. Todo regresa tan vivo y tan lejano a la vez. Y entonces la casa aparece. Me detengo en seco. La casa está cubierta de maleza, murmuro con la voz quebrada. Las hojas de palma que alguna vez protegieron el techo ya casi han desaparecido. Entre los huecos se asoman cañas secas desgastadas por el tiempo. El alero se hunde en algunos puntos como si apenas resistiera una temporada más. Avanza en silencio y empuja la puerta de madera. ¡Creak! Ese sonido me eriza la piel, como si hubiera abierto un cofre lleno de recuerdos dormidos durante décadas. Un olor a humedad y madera vieja llena el aire. La luz entra tímida por las rendijas de las paredes, cayendo en delgados rayos dorados que flotan entre el polvo. Las paredes de bambú se inclinan, algunas rotas. Por los huecos se ve el cielo. Las repisas son tablas deformadas. La mesa de bambú sigue allí, cubierta por una capa gris y hojas secas crujientes. Nos costará trabajo. Está muy deteriorada, dice con voz grave, pero en sus ojos brilla una determinación serena. Yo lo miro, tragando mis preocupaciones. Necesitaremos bastante dinero para reparar el techo, respondo como tanteando su voluntad. Él sonríe, esa sonrisa suave que abriga, como diciendo que el techo puede caer, las paredes pueden derrumbarse, pero mientras estemos juntos, volveremos a levantarlo. En ese momento lo entiendo. Esta casa, por muy vieja y frágil que esté, sigue guardando todo nuestro amor, y mientras lo cuidemos, siempre seguirá siendo nuestro hogar. Después de dar una vuelta por la casa, entendí: el tiempo había dejado este lugar en el olvido. La hierba salvaje crecía hasta la altura de mi cabeza, amontonándose como si quisiera tragarse todo el patio. Cada paso era detenido por ramas con espinas y enredaderas retorcidas que parecían gritar: aquí ya no entra nadie. Regresé junto a la cama de bambú gastada, dejé mi mochila y respiré hondo. Sin pensarlo más, y yo nos pusimos manos a la obra. El sol ya trepaba alto, dorando nuestras cabezas, y apenas una brisa suave intentaba aliviar el calor pegajoso que nos envolvía. Con la hoz en mis manos, el filo gastado pero aún brillante iba cortando de un lado a otro. Cada golpe hacía caer la maleza espesa, revelando la tierra húmeda bajo mis pies. El sonido shhh se mezclaba con el viento y el crujir de las hojas secas. El sudor corría por mi espalda hasta empapar la tela ligera de mi ropa.
En el otro extremo empuñaba un machete grande cortando de raíz troncos que se habían endurecido como columnas. Cada golpe resonaba cloc, haciendo saltar astillas que se pegaban a sus brazos. Su camiseta estaba empapada, pegada a su espalda, fuerte y firme. Sabía que estaba cansado, pero en sus ojos solo había determinación. Aunque mis brazos ya no podían más, no dije una sola palabra de queja. Dentro de mí solo había un pensamiento: tenemos que limpiar todo, devolverle a este lugar el alma de un verdadero hogar. Cuando vi que D se detenía para secarse el sudor, me acerqué y le dije en voz baja: «Descansa un poco. No hace falta que lo terminemos hoy». Él me miró con una sonrisa amplia, brillante entre las gotas de sudor. «Estoy bien. Solo un poco más, y lo tendremos listo». Sus palabras sencillas y suaves me llenaron el pecho de calor, y supe que sin importar cuánta maleza crezca o cuánta suciedad cubra este lugar mientras estemos juntos, todo volverá a ser limpio y hermoso como el primer día. Hicimos una pausa, dejando descansar nuestras manos ya entumecidas. Me quedé quieta, sintiendo cómo el sudor resbalaba por mi mejilla, y recorrí con la mirada todo alrededor. Lo que antes era un jardín devorado por la maleza, ahora dejaba ver parches de tierra limpia. Los viejos canteros de flores, aunque solo quedaban tallos secos, parecían esperar una mano que les devolviera la vida. Con una escoba desgastada barría con paciencia montones de hojas secas, formando pequeños cúmulos. Cada vez que se inclinaba, una gota de sudor caía desde su sien hasta la comisura del ojo. Sabía que estaba agotado, pero sus movimientos seguían firmes, sin una sola duda. Al ver su espalda fuerte y constante, sentí en el pecho una mezcla de calor y nudo en la garganta. Gracias por llegar a mi vida y a la de mi hija, justo cuando pensé que ya no podría seguir. De pronto el cielo se tornó oscuro. A lo lejos, nubes negras se arremolinaban y el viento empezaba a soplar con fuerza. La pequeña casa frente a mí crujía con cada ráfaga y mi corazón se encogió. Las paredes de bambú chocaban entre sí como si se quejaran del temporal que se acercaba. Entré a la cocina y encendí el fuego. Unas batatas ya estaban cocidas, desprendiendo un aroma dulce que llenaba la casa y se escapaba al patio. Entre el olor a tierra húmeda y pasto recién cortado, ese perfume cálido hacía el momento aún más acogedor. «De las batatas están listas», grité. Él dejó la escoba y vino a sentarse a mi lado. Su voz era suave, pero con un matiz serio. «Esta casa todavía no es habitable. Voy a limpiar un poco más y luego volvemos a la mía para preparar la cena». Miré alrededor y suspiré. «Está demasiado deteriorada». Él guardó silencio unos segundos, como sopesando algo en su mente. Entonces tomó mi mano, mirándome con ojos cálidos pero firmes. «Entonces, construyamos una nueva. Justo allí al otro lado, ¿te parece?». En ese instante no respondí. Solo apreté su mano con fuerza. Afuera, el viento silbaba más fuerte que nunca, pero dentro de mí algo mucho más cálido comenzaba a encenderse. Apenas nos dio tiempo de limpiar un par de parches más de hierba cuando el cielo decidió no esperar. Desde lejos, nubes oscuras comenzaron a amontonarse, y en un suspiro, la lluvia cayó de golpe. Gotas grandes como perlas golpeaban el techo de palma y el patio impregnado del aroma a pasto recién cortado, componiendo una melodía alegre, como si la casa entera celebrara el regreso de Maya y mío. Corrimos hasta el porche. D levantó la vista hacia el techo. Las gotas se deslizaban por su mejilla mezclándose con el sudor. Con voz baja cargada de melancolía murmuró: «Estas hojas de palma ya están podridas». Me quedé mirándolo. Afuera la lluvia caía en un velo blanco y el viento traía un soplo frío, pero dentro de mí había un calor extraño profundo, porque sin importar cuán fuerte fuera la tormenta, sabía que ya no tendría que enfrentarla sola. Esta casa, aunque las paredes se tambaleen y el techo gotee, seguirá siendo refugio y calma, porque D está aquí.
Apreté la toalla en mis manos y giré hacia Maya, que reía mientras le contaba de historias de la escuela. Y en ese instante, una esperanza silenciosa me atravesó que él siga siendo siempre este hombre bueno, el hombro firme donde descansar el abrazo cálido que acompañe a Maya mientras crece, sin carencias de amor. Afuera la lluvia seguía cayendo, cada gota golpeando el techo como si fuera una promesa secreta que la vida nos susurraba a las 3.